ұнады өте қатты ұнады деп айтсақ та болады. Әңгімедесімнен мына мен құштармын, басқаларымыздың лекцияға қатысып отырған өте қызық деп ойлаймын. Шығармашылықта жүрген адамсыз сізге несіне көп жетпейді осы нәрсе, өйткені сондай көп нервымызда ғана келгенбіз, бұл үйдегі бала шағаларға даже немереме де керек деп мамандар көбейе берсе екен қазақтардың арасында. Өйткені өзіміздің тіліміз бен ойымызды еркін айтып сізге табыс тілеймін. Осы танымал болып Қазақстанға осы Алмас ақынды біз лекциясын алғандығын деп мақтанып, осы 20 жыл істеген жылды бірінші рет. Сіз ол сізді шақырып, неге бұл біздің техникалық салада бұл бізге өте керекті сөз қорымыз жетіспейді. Әлгіндей деген ойландым, мысалы сізге жазылуға деген.